Yes mwebare kureeba Nkore Media TV we are so happy we are so glad kandi mutukozire ab'amaani so abakunda amasimu ga Tecno ninga abakunda kuteera esimu z'amaani today we are going to unbox esimu kandi tuza kugishembuura tubereke ni Camon 19 Pro kandi n'esimu nungi munonga nyineho Savage na ou orikukurira comedy team ninga shi owakweta Mister Life Kabaka ow'amaisho g'ekigyerere nawe ari aha So we are going to unbox it kandi it's a new phone kandi omu Uganda nogitungira million emwe n'emitwaro abiri kuza ahari million emwe n'emitwaro ashatu kurugirira ahu wagigura. Egi ni pro ahakuba hariho Camon 19 nayo erikushusha eti kwonka etari pro egyo tekuseera emitwaro nshanju n'etaano kinaana noba nogigura. So we are going to unbox it kandi esimu neija na seal kandi seal niyo erikusiiringira aha so yo etaine seal obe nomanya ngu egyo teri steady. It has 256 GB room and 8 GB RAM. So camera 64 MP and 50 MP. Neija na UK plug USB charger kandi eija na bright night portrait OS. Ogwo nagwo n'orujungu rwabo. So kwonka ekihango munonga n'okugira ngu aha simu ezitwireho enyingi zibaire niziba nizikoma ahari igana, 128. So this is times 2 kandi na RAM this is times 2. Nikyo kikutuma yatemba esente. In fact eriyo endijo eine 4 eya 4 GB yo nesharukaho almost noshazaho emitwaro erikurenga ashatu. Esimu niyo egi kandi kamera yaayo eya selfie ni 32 MP pro kandi eyenyima ni full HD plus 120 Hz high gamount display, display yaayo neyamaani munonga munonga. So twaza kugi unboxinga kandi mwebare munonga thank you for watching us we are here in Mbarara. Ebox niyo egyo you can see you can see so wamara kwihaho seal egyo Wamara kwihaho seal so eshaaha egyo oriyo noshembura ebokisi yaawe. This is a phone, here is the phone 19 pro Camon 64 MP, 50 MP pro portrait camera, 32 MP pro selfie camera, bright night 120 Hz so nekwata full HD. Ekihango munonga my focus is 256 ahabw'okuba egyo ei mbaire ninkozesa eba eine 128 kandi ekibaire nikigiremesa kukora gye emirimo yaayo na munonga kuguma neijura. Enyima yaayo you can see the design kandi nibagira ngu n'esimu esingireyo kuha ehangwire design ninga shi ekisingireyo kubonera. So the phone comes with its accessories kandi egi ni jacket charger, charger ningira nogireeba niyo egyo eyi wareeba bakugira ngu it's a UK hariho oku abantu bakishoborora it's a UK what charger. Very big, I think it's nice. Mhm. Aka n'akabokisi karimu USB kandi egi ni headsets. Aka n'akokugiyambaho omu kuchenjinga lines waaba noteekamu line. So ezo nizo accessories ezirikwija na Camon 19. So esimu ningira nimugireeba it's a brand new phone. Here is the phone. Here is the phone. Fingerprint yaayo eri aha so teine nk'egi ei tubaire nitukoresa ey'enyima. So eyayo eri aha, cameras nimuzireeba. Katuze omunda yaayo then as we wind up. Ijuka noija aha Nkore Media TV kandi waaba noyenda kugura esimu iwe teera enamba 075 422 9001 oyegurire esimu kuruga aha Super Accessories and Movie Center aha omuri Mbarara. Nyine Life, Kabaka na Asumaani kandi nibwo twa unboxinga hamwe esimu egi. Mwebare munonga kuguma nimutuhagira. So this is it kandi omunda this is Camon, Tecno Camon 19 Pro Android version 12 RAM 8 then room 256 battery 5000 so neinganisa na 17 battery ebindi ni warranty so ekihango nyowe nandi aha storage but I think it's a nice phone kandi nituza kuba nitubahereza updates ezindi kandi tukunanka tukugamba n'aha simu ezindi. Mwebare munonga kuguma nimureba Enkore Media. So nayo yaija na version nsa nk'eya iPhone. Yeah. Blessings mwebare kuguma nimureba Ankore Media kandi amasimu agari original amasimu amarungi nogagura aha Super Accessories. Enamba niyo egyo. Reka mbanzemu nyakukwata kamera. So eki nikyo kishushani kyayo. Ekyo nikyo kishushani ky'esimu egi. Mwebare munonga. Twaba nitutwara boxinga aha Camon 19 Pro kandi esimu erikugura 1.3, 1.2 kuruga ahari 1.2 kuza ahari 1.3 aha omuri Mbarara. Wodiringire naitwe noza kugifuna eri original kandi obaase kweterera esimu nungi munonga munonga. Oine DM Swaga aha Nkore Media TV itwe tukihayo kuguma nitukukorera eby'amaani ebirungi. Mwebare kukunda comedy zaitu, mwebare kukunda buri kimwe kyona. Mwebare kukunda na graphics waaba noyenda kukoresa graphics, noyenda kudizayininga t-shirts, omwana ariho nibamweta Savage kandi arikukorera t-shirt nungi munonga. Enamba teera egyo erikuraba ahansi omu karango then we see how we can make it together. We sign out, Jah bless.